da ni wedi cychwyn tymor yma cyfres newydd yn edrych ar hanes y proffwyd Elias. Teitl y gyfres ydy Tanio'r ffydd trwy'r tywyllwch. Mae yna dywyllwch o'n cwmpas ni, da ni'n gwybod hynny, ond mae gair Duw yn dweutho ni fod goleuni yn trechu y tywyllwch, fod goleuni yn gallu torri trwy y tywyllwch. A dyna, da ni'n gweld yn hanes bywyd y proffwyd Elias, a dyna da ni yn gobeithio ac yn byw gobeithio fel disgyblion Iesu yn ein dydd ni. Pythefnos yn ôl, nes i ddechrau'r gyfres drwy gyflwyno Elias a sôn rhywfaint am ei gyfnod. Wedyn, wythnos diwetha i chi oedd yma, gaethwch chi bregaeth hyfryd gan Arwel yn sôn am y cyfnod yna le oedd Elias wedi gorfod mynd i ffwrdd a treulio amser mewn sychder a newyn. Oedd yn hanes trist iawn gyda gweddw yn Seraffath. Oedd ei mab hi wedi marw, ond nath na wyrth ddigwydd a ddath ei mab hi nôl yn fyw. A mi oedd hwnna wrth gwrs yn gysgod ymlaen i atgyfodiad Iesu Grist ei hun. Ac yn dechrau dangos i ni gobeithio be ydy'r thema yma o danio'r ffydd trwy y tywyllwch. Ac heddiw, da ni yn ail ymuno ar hanes yn 1 Brenhinoedd 18. Mae'r sychder a'r newyn yn parhau, ond y newyddion da yw, mae pethau ar fin newid. Mae yna benod newydd yn dechrau troi yn nyddiau ac yn hanes Elias. Felly mae'r darlleniad ar y sgrin nawr, 1 Brenhinoedd 18, adnodau 1 i 7. Ar ôl amser hir, yn ystod y drydedd flwyddyn o sychder, dyma'r arglwydd yn dweud wrth Elias, dos a dangos dy hun i Ahab. Dwi'n mynd i anfon glaw ar y tir. Felly dyma Elias yn mynd i weld Ahab, roedd y newyn yn ddrwg iawn yn Samaria erbyn hynny. Dyma Ahab yn galw Obadea, y swyddog oedd yn gyfrifol am redeg y palas. Roedd Obadea yn ddyn oedd yn addoli'r arglwydd yn ffyddlon. Pan oedd Jezebel yn lladd proffwydi'r arglwydd, roedd Obadea wedi cymryd 100 o broffwydi a'i cuddio nhw fesul 50 mewn 2 ogof, ac roedd yn rhoi bwyd iddyn nhw a dŵr i'w yfed. Dyma Ahab yn dweud wrth Obadea, rhaid i ni fynd drwy'r wlad i gyd, at bob ffynon a nant. Falle down ni o hyd i ychydig borfa i gadw'r ceffylau a'r milod yn fyw, yn lle bod rhaid i ni gochi pob un anifail. A dyma nhw'n rhannu'r wlad gyfan rhyngddyn nhw. Aeth Ahab un cyfeiriad, a dyma Obadea yn mynd y ffordd arall. Wrth i Obadea fynd ar ei ffordd, dyma Elias yn dod i'w gyfarfod. Dyma Obadea nabod Elias, a dyma fe'n plygu ar luniau o flaen a dweud, ai ti ydy e go iawn fy meistr, Elias? Ie, fi ydy e, meddai Elias. Dos i ddweud wrth dy feistr fy mod i yn ôl. Ie. Wel, fel mae Martin eisoes wedi cyffwrdd yn yr addoliad meddylgar gaethon ni bore yma. Da ni yn byw rhwng yr amseroedd ar hyn o bryd. Yn dilyn marwolaeth y Frenhines wythnos diwetha, a'r symudiad sydyn i benodi tywysog newydd i Gymru. Mae yna rhyw deimlad cryf yn does, beth bynnag yw yn lliwiau gwleidyddol ni, bod ni rhwng yr amseroedd. Bod ni ar rhyw foment mewn hanes, le mae yna un cyfnod yn dod i ben a cyfnod newydd yn agor o'n blaenau ni. Ar y teledu ac o'n cwmpas ni, da ni wedi gweld pobl yn galaru, eto fel mae Martin wedi sôn amdano. Da ni wedi gweld pobl yn delio efo'r wythnos yma mewn ffyrdd gwahanol. Rhai pobl mewn dagrau wrth gochi yr hyn a fi, ac eraill falle yn obeithiol am yr hyn a fydd. Fel canodd Bob Dylan
yn 1964. For the times they are a-changing. A dyma mewn ffordd, i ni'n gweld yn 1 Brenhinoedd 18. Mae'r amseroedd yn newid. Ar ôl blynyddoedd o sychder a newyn, mae yna sôn, mae yna obaith, mae yna addewid o law ar y tir. Ar ôl blynyddoedd o lywodraeth aniwiol ac anghyfiawn Ahab, mae yna leisiau yn dechrau codi i'w herio a galw pobl yn ôl at Dduw. Ond mae yna aros, ond wrth aros y disgwyl, dydy pethau ddim wastad yn digwydd yn gyflym na dyn. Wrth i ni ddisgwyl am rhywbeth, dyw popeth ddim cweit yn disgwyl yn ôl yn amserlen ni. A rhan o stori ffydd yw aros. Rhan o stori ffydd yw disgwyl i'r penodau droi, nid yn ôl yn amserlen ni, ond yn ôl amserlen Duw ei hun. A mae hwn yn cyflwyno ni i thema bwysig trwy y Beibl, sef fod yn Duw ni yn Dduw sydd yn gweithio mewn tymhorau. Ydy mae Duw yn gallu, a mae Duw yn gallu gwneud pethau yn syth ag in the moment, a mae'r gwirthiol a'r sydyn a'r dramatic yn rhan bwysig o waith Duw. Ond hefyd, trwy y Beibl, da ni hefyd yn gweld y thema yma, fod Duw hefyd yn gweithio mewn tymhorau mawr trwy hanes. Ydy mae Duw yn gallu bod yn speedboat, ond hefyd mae yn ocean liner hefyd. Ac i ni'n gweld hynna mewn sawl lle yn y Beibl. A adnodau ar y sgrin nawr o llyfr y Pregethwr. Mae'n atgoffa ni fod yna dymor i bob peth. Y mae tymor i bob peth ac amser i bob gorchwil dan y nef. Amser i eni, amser i farw, amser i blannu, ac amser i ddiwreiddio'r hyn a blanwyd. Amser i ladd ac amser i achau, amser i dynnu lawr ac amser i adeiladu. A mae'n wir i ddweud hefyd fod yn taith ysbrydol ni, fel unigolion, fel eglwys, fel cenedl yn troi mewn tymhorau hefyd. Yn ei bregeth fawr yn Actau 3, mae Pedr yn dweud, edifarhewch a throwch at Dduw mwyn dileu eich pechodau. A sylwch, felly y daw oddi wrth yr arglwydd dymhorau o adnewyddiad. Mae'n ddiddorol dydy'r sôn am bod yna dymhorau, seasons, bod yna dymhorau o adnewyddiad. A weithiau, mae'n bwysig i ni adnabod y tymor i ni ynddo fe, a bod yn ddisgwylgar am y tymor newydd pan mae e'n dod i'n bywyd ysbrydol ni. A dydy aros am y tymor yma ddim yn dod yn naturiol i ni heddiw fel pobl modern. Achos da ni'n byw mewn byd sy'n disgwyl instant downloads a next day deliveries a da ni'n disgwyl popeth i ddigwydd heddiw yn dydyn. Ond weithiau mae angen i gymryd cam yn ôl a gweld y darlun mawr fod Duw weithiau yn gweithio mewn tymhorau. Ac hyd yn oed mewn tymor sy'n falle'n teimlo'n sych, mae Duw falle'n defnyddio'r tymor yna i'n paratoi ni ar gyfer y tymor o adnewyddiad sydd i ddod. Yn y Testament Newydd mae dyfal barhad a hir ymaros yn rai o ffrwythau'r ysbryd. A mae'n bwysig bod ni fel Cristnogion heddiw yn yr oes sydyn fodern swnllyd yma yn cofio am y ffrwythau ysbrydol yna. Cofio fod dyfal barhad ac aros a disgwyl oddi wrth yr arglwydd yn ffrwythau ysbrydol. Nawr yn yr hanes sydd gyda ni heddiw, ni'n cyfarfod dau gymeriad sydd wedi bod yn aros. Elias ag Obadiah. Elias wedi alw gan yr arglwydd
i fod yn broffwyd, a chi'n gallu dychmygu ar ôl derbyn yr alwad, oedd e gret, pryd ydw i'n gallu dechrau ar y gwaith. Let's go out and do it. Ond mae Duw yn dweud, na. Mae angen i ti'n gyntaf fynd i rolau dieithr. Mae angen i ti dreulio 2 blynedd a chydig bach yn y gwyll. Mae angen i ti fynd trwy'r cyfnod yma yn y newyn a'r sychder. Mae angen i ti aros i'r moment le mae Duw mynd i ddefnyddio ti mewn ffordd amlwg o flaen y brenin. Hynny yw, mae Duw yn ei ddefnyddio fe yn y 3 blynedd yna, yn dydy. Ond mae weinidogaeth am y 3 blynedd cyntaf ynglyn a mynd yn ddwfn, ynglyn a dysgu beth yw ei fod yn broffwyd Duw mewn amseroedd anodd. Dyw e ddim yn mynd syth at y brenin Ahab. Mae Elias yn gorfod dysgu aros. A wedyn y cymeriad arall ydy Obadiah. Mae'r hanes yn dweithio ni fod e'n un o bobl yr arglwydd oedd yn addoli Duw yn ffyddlon. Ond y wahanol i Elias, dyw Obadiah ddim yn cael ei ddanfon ffwrdd i ganol nunlle, ond mae Obadiah yng nghanol pethau. Fe yw'r inside man, yn gweithio ym mhalas y brenin Ahab. Ac ni'n cael yr hanes anhygoel yma am ei ddewrder wrth iddo fe ddefnyddio ei safle dylanwadol yn palas y brenin Ahab mewn gweithred o be fydden ni'n galw heddiw yn anufuddod sifil ac yn cuddio cant o broffwydi yr arglwydd mewn ogofau. Ac oedd yr hanes anhygoel o ddewr yma yn atgoffa fi o'r hanesion sydd yn llyfrau hanes ni, am ysgweiriaid a'r boneddigion yn y wlad yma, oedd yn cydymdeimlo a'n cyn dadau ymneilltuol ni. Hanes yn yr ysgol o'n i'n darllen yr ystafell ddirgel. Pwy arall sy'n wedi darllen y nofel yna ac yn gyfarwydd ar hanes? Hanes yw hwnna am y crynwyr yn ardal Dolgellau. A yr ystafell ddirgel oedd yr ystafell oedden nhw'n goffod mynd i guddio iddo fe mwyn addoli'r arglwydd. Achos ar y pryd oedd e dim ond yn gyfreithlon i addoli Duw yn yr eglwys wladol. A mae'n rhan bwysig o stori pobl yr arglwydd trwy'r canrifoedd, yn dydy. Beth yw ei addoli Duw yn ffyddlon yn wyneb ymerodraeth. A dyna oedd oedd Obadiah yn gwneud fel hyn yn hirnasiad Ahab, yn gofalu ar ôl y rhai ffyddlon, yn gwarchod y rhai ffyddlon yn yr ogofau yma. Oedd Elias ac Obadiah wedi bod yn aros, ond roedd yr amseroedd yn newid. Adnod 1 a 2 wnaethon ni ddarllen gyna, ar ôl amser hir yn ystod y 3 flwyddyn o sychder. Dyma'r arglwydd yn dweud wrth Elias, dos, a dangos dy hun i Ahab, dwi'n mynd i anfon glaw ar y tir. Felly dyma Elias yn mynd i weld Ahab. So gath ei alw 3 blynedd yn gynt. Ac oedd ar y pryd siŵr o fod eisiau mynd yn syth i weld y brenin Ahab. Ond na, o'r efe ddysgu aros. Ond nawr mae'r tymor yn newid. Mae'r tymor wedi dod nawr, le mae Duw yn rhoi gair iddo fe fynd i weld Ahab. A'r gair yw fod yna law yn dod. Nawr fel dwi wedi cyffwrdd arno eisoes, mae yna ryw synwyr ar hyn o bryd yn bod ni am wahanol resymau rhwng yr amseroedd. A mae'n sicr yn wir am gyflwr ysbrydol Cymru ar hyn o bryd. Da ni'n byw mewn cyfnod le da ni'n gweld cwymp terfynol yr hen grefydd ymneilltuol Gymraeg. Mae capeli ac eglwysi yn gwanio ac yn cau o'n cwmpas ni yn bob man. Ond, fel pobl yr arglwydd,
Da ni ddim yn credu mai diwedd y benod yma ydy diwedd y benod olaf ynglyn â gwaith Duw yn ein gwlad ni. Achos wrth i un benod gau, mae e'n rhoi cyfle yn dydy i benod newydd agor. A da ni ddim yn credu fod Duw mynd i adael yn gwlad ni heb dystion. Yn bersonol, dwi'n dewis gweld diwedd anghydffurfiaeth fel cyfle. Fel cyfle i bobl yr arglwydd fynd yn ôl i weld beth yw ei fod yn ddisgyblion. Fel cyfle i rannu am gariad Iesu eto gyda pobl a falle gyda cenhedlaeth newydd fydd falle heb ragfarnau yn erbyn y ffydd Gristnogol a'r eglwys. Achos mae rhai ohonoch chi, dwi'n gweld rhai of a certain age yn nodio fan hyn, yn cofio falle yr dylanwad mawr oedd gan Gristnogaeth mewn cymdeithas, a doedd e ddim wastad yn dylanwad da nag oedd. Oedd pobl yn cael ei gorfodi i fynd i'r capel, pobl yn cael ei gorfodi i gyd ymffurfio. A doedd hwnna ddim o ysbryd Iesu nag oedd. Ac oherwydd hynna mi oedd wedi troi pobl i ffwrdd o Iesu, yn edrych na arwain pobl at Iesu. A mae'n torri'n nghalon ni. Ond y newyddion da yw, wrth i'r benod yna ddod i ben, ac wrth gwrs, a rhywedd mae yn drist gweld y traddodiad yn dod i ben, ydy. Ond mae'n bwysig fel pobl yr arglwydd bod ni'n gweld fel cyfle hefyd. I bobl allu gweld Iesu eto am bwy yw e, yn hytrach na jyst gweld cyrefydd Gymraeg yn gorfodi hun ar bobl. Nawr mae'r arweinwyr Cristnogol wedi bod yn crafu pen a cochi cwsg ers degawdau be da ni'n mynd i wneud yn wyneb y newid ysbrydol yma yn ein gwlad. Mae mudiadau ac enwadau Cristnogol yn cyhoeddi strategaethau. Yr eglwys yng Nghymru wythnos yma, neu wythnos cynt, maen nhw'n bod yn fysi wythnos yma, yr wythnos cynt, ond nhw'n cyhoeddi bod nhw'n wario 100,000,000 o bunnoedd ar genhadaeth. Eglwys Bresbyteraidd, mae'n debyg, yn creu 15 o swyddi cenhadol newydd. A peidiwch cael fi'n wrong, mae'r holl strategaethau yma yn iawn yn ei lle, a mae buddsoddi arian yn y pethau iawn yn bwysig. Ond, a mae hwn yn ond mawr, mae'n bwysig bod ni fel Cristnogion heddiw yn sylwi, mae nid ni sy'n gallu newid y stori. Nid yn syniadau ni sy'n mynd i newid stori ysbrydol Cymru. Nid unrhyw plan neu unrhyw strategaeth y gallwn ni wanglo at ei gilydd sy'n mynd i newid y tymor ysbrydol yng Nghymru. Dim ond Duw ei hun sy'n gallu newid y stori. Dim ond pan mae Duw yn dweud bod hi'n dymor newydd, y gwelwn ni dymor newydd. Duw sy'n dwyn y ffrwyth. Nid rhywbeth y gallwn ni rhyw fath o daflu at yn gilydd yn hunain. Oedd Elias yn gwybod beth oedd aros. Oedd ar ôl derbyn yr alwad yna, nath ddim meddwl, reit, dwi'n mynd i ddod fyny efo 15-point plan ar sut mae troi Israel nôl at Dduw. Dwi'n mynd i ddod fyny a dwi'n mynd i wneud SWOT analysis nawr gyda sut dwi'n mynd i approachio'r brenin Ahab gyda'r strategaeth yma. Na. Mi nath aros i'r arglwydd ddweud bod hi'n amser i symud. Nawr dros yr haf, nes i ddechrau darllen hunangofiant Stewart Bell. Nawr Stewart Bell oedd offeiriad eglwys St Mike's yn Aberystwyth pan o'n i yn tyfu fyny. Ac oedd un o'r ychydig eglwysi yng Nghymru oedd yn tyfu yn y cyfnod. Felly mae'r llyfr yma yn ddiddorol iawn. Ac dwi jyst am ddarllen rhai brawddegau nath rili dylanwadu arna i dros yr haf a sydd wedi creu argraff ddofn arna i. So mae nhw ar y sgrin ar.
We can employ the latest techniques, try to imitate the strategies of others, sweat ourselves to a state of dehydration through our efforts. But nothing will be accomplished in the kingdom of God without prayer. We can build a kingdom on earth by our own efforts, without a doubt. Many have already done so. But the kingdom of God will not move forward by a millimetre without prayer. This really is volume 1, chapter 1, and page 1 for Christian discipleship and for Christian ministry. But because prayer is so hard, we still try to find other ways of accomplishing the work of God. Over the years, our prayerlessness has been described in 2 words: practical atheism. Prayer is all too frequently our last resort rather than our first. This is in stark contrast to the disciples of Jesus, who saw the impact of his prayers and wanted to learn his secret. They didn't ask him how to prepare sermons or how to heal the sick or how to cast out demons. They knew that the power he possessed came from his prayer life. So they asked him, Lord, teach us to pray. Wel, nath hwnna greu argraff ddofn arna i pan nes I ddarllen e. Wrth I ni ddysgu addoli Duw rhwng yr amseroedd fel I ni nawr, dyma yw'r wers bwysicaf. Yn galwad cynta ni I gael yn defnyddio yn yn amser ni yn yr un ffordd a nath Duw ddefnyddio Elias ac Obadeia, yw I ni ddysgu nid y strategaethau, nid I ni ddysgu copio be mae yna rhyw eglwys lwyddiannus arall yn gwneud, ond y wers bwysica yw I ni ddysgu gweddio ar Dduw. I ni ddysgu beth yw I addoli Duw. Gan gredu, mae Duw yw'r un sy'n symud, a'n braint ni yw I ddilyn e, le bynnag mae yn mynd. Dyna mae Elias yn gwneud. Ar ôl aros, mae e'n ufuddhau a mynd I gyhoeddi gair Duw i'r brenin Ahab. A'r gair mae e'n mynd I gyhoeddi Ahab yw fod y sychder am ddod I ben a bod y glaw yn dod. Ond mae Elias yn cymryd cam o ffydd, achos mae e'n mynd ar gair yma I Ahab, bod y sychder yn dod I ben a bod y glaw yn dod, cyn i'r sychder ddod I ben, a cyn i'r glaw ddod. Felly mae e'n weithred o ffydd. Mae'n gam o ffydd, mae'n gam peryglus. Mae'n gam dewr. Mae'n gam bydde yn wynebu gwawd Ahab. A rywydd bydde fe'n kamikaze mission. Achos yn yr amser yma, byddech chi ddim eisiau wneud unrhyw beth bydde'n digio y brenin. Ond mae'n ffydd real yn dydy. Oherwydd bod e'n ffydd sy'n gofyn am gymryd risg. A mae hwnna'n rhan o ffydd real. Nawr wrth baratoi y neges yma, nes I gofio am stori nath mam gi Rhydaman rannu gyda ni flynyddoedd yn ôl. Oedd mam gi gath I magu yn eglwys Bethany Rhydaman. Ac oedd eglwys Bethany Rhydaman, I chi sy'n gyfarwydd gyda hanes, yn un o'r eglwysi oedd yng nghanol diwygiad 1954-55. Diwygiad Evan Roberts, un o'r diwygiadau mwyaf mae Cymru wedi gweld, does dim diwygiad mor fawr a hynna wedi bod yng Nghymru ers hynny, lle nath na ddegau o filoedd o bobl ddod I ffydd o'r newydd yn Iesu Grist. Ac oedd yr eglwys Bethany Rhydaman yn un o'r canolfannau le oedd y diwygiad ar ei gryfa. A gath mam gi y fraint o'i magu yn yr eglwys yma. A hefyd dyna'r eglwys ar ddiwedd I yrfa at y ci yn weinidog arni. Be bynnag, pan oedd mam gi yn blentyn, mae hi'n cofio plant y diwygiad fel yn nhw'n galw nhw, dal yn aelodau gweithgar yn yr eglwys. A mae'n cofio y zel a'r cynesrwydd ysbrydol oedd yn yr eglwys oherwydd y profiadau mawr
oedd plant y diwygiad wedi ei gael. Ac un haf, gathen nhw haf arbennig o sych, yn debyg i'r haf da ni newydd ei gael. Ac oedd na berygl, bydde yna sychder yn dod, a bydde'r cnydau yn ffeili, a bydde fe'n effeithio pobl yn fawr iawn. Felly dyma aelodau Bethany Rhydaman yn cyhoeddi cyfarfod gweddi i weddio am law. A dyma'r noson yn dod pan oedd y cyfarfod gweddi yn cymryd lle, a'r diwrnod yna, a'r noson yna, oedd hi dal yn hael cyrysboeth. Ond aelodau Bethany Rhydaman, plant y diwygiad, yn dod i'r cyfarfod gweddi yna trwy hael crysboeth Dyffryn Aman, gyda'i cotiau glaw a'i ymbarels, oherwydd bod nhw'n credu fod Duw yn Dduw oedd yn ateb gweddi. Oherwydd bod nhw'n credu fod Duw yn Dduw oedd yn newid y tymhorau. Oedden nhw'n credu fod yr amseroedd yn newid, a mae Duw oedd tu ôl y llen yn gwneud y newid yma. Ac wrth gwrs, y noson yna, nath y tywydd newid, a ddoth cawod drom o law dros Dyffryn Aman y noson yna. A fel dwedodd William Temple, "When I pray, coincidences happen, and when I don't, they don't." Mae Duw yn Dduw sy'n gweithio mewn tymhorau. A heddiw, da ni rhwng yr amseroedd. Oedd Elias rhwng yr amseroedd. A weithiau, pan da ni rhwng yr amseroedd, mae eisiau ni wybod pryd mae'r amser i aros a pryd mae'r amser i symud. Ond cyn unrhyw beth arall, mae angen i ni ddysgu gweddio. Nawr, ni am orffen bore yma mewn ffordd ychydig bach yn wahanol i'r arfer. Ni am orffen gyda ymateb creadigol a myfyriol, a hynna drwy wrando ar y gân The Times They Are A-Changing gan Bob Dylan. Nawr, o'n i'n gwrando ar y gân yma ddechrau'r wythnos a gwrando ar y geiriau. O'n i jyst yn meddwl bod lot yn geiriau'r gân yma oedd yn cyffwrdd ar lot o'r profiadau a'r teimladau emosiynol sydd trwy'r wlad ar hyn o bryd wrth i ni fod rhwng yr amseroedd. Yn ofnus ynglyn â'r hyn da ni'n ei gochi, yn betrysgar, neu falle yn obeithiol am yr hyn gallai ddod i fod. Ond beth bynnag yw the times they are a-changing. Nawr, a hefyd, fel gyda lot o ganeuon Bob Dylan, mae yna hint Cristnogol cryf yn y geiriau. Yn y gân, mae'n dweud, "For the loser now will be later to win. And the first one now will later be last, for the times they are a-changing." Hint cryf iawn o ddysgeidiaeth Iesu fyna. Nawr, yn anffodus, oedd Bob Dylan ddim ar gael i ddod ato ni bore yma. So dyma fi'n gofyn i Phil Wyman. Yn anffodus, hyd yn oed Phil Wyman ddim ar gael i ddod, achos bod y ffwrdd mewn rhyw R.S. Thomas Poetry Competition. So neis gweld bod Phil yn setlo mewn yng Nghymru'n dda. Ond nes i gyfarfod fyny efo Phil yn gynt yn yr wythnos a recordio fo. A wedyn mae yna instrumental yn y canol le ni wedi rhoi rhai lluniau ynglyn â rhai digwyddiadau mawr sydd wedi digwydd yn gwlad dros y blynyddoedd diwetha. So, steddwch nôl hynny, nid emyn i'w ganu yw hwn, ond rhywbeth i feddwl dros y geiriau a helpu ni falle myfyrio ynglyn â beth yw i fod yn bobl Duw yn y cyfnod yma pan mae'r amseroedd yn newid. Diolch, Rodri. Come gather round, people, wherever you roam, and admit that the waters around you have grown, and accept that it's soon you'll be drenched to the bone. Your time to you is worth saving.
and you'd better start swimming. You'll drink like a stone, 'cause the times they are a-changing. Come writers, come critics, prophesy with your pen. Keep your eyes wide, the chance won't come again. And don't speak too soon, for the wheel's still in spin. There's no telling who that it's naming. For the loser now will be later to win. For the times they are changing. Come senators, congressmen, please heed the call. Don't stand in the doorway, don't block up the hall. For he that gets hurt will be he who has stalled the battle outside raging. Will soon shake your windows and rattle your walls. For the times they are a-changing. Come mothers and fathers throughout the land, don't criticize what you can't understand. Your sons and your daughters are beyond your command. The old road is rapidly aging. Please get out of the new one if you can't lend your hand. For the times they are changing. The line, it is drawn, the curse it is cast. The slow one now will later be fast, and the present now will later be past. The order is rapidly fading, and the first one now will later be last. For the times they are a-changing. My amseroedd newid. My amseroedd newid. Gan i blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, i ni'n diolch mai Duw y tymhorau wyt ti. Wyt ti gyda ni yn graig, dan yn traed mewn tymhorau anodd. Ti yw awdur yn llawenydd mewn tymhorau da. Yw ti'n Dduw sydd yn defnyddio'r tymhorau anodd i'n paratoi ni, ac wyt ti'n dewis galw rhai fel ni mewn amseroedd o fendith. O Dduw Dad, i ni jyst yn cyflwyno calonnau pawb sydd yma bore yma, a rhai sy'n gwylio o adre.
O Dduw Dad, ti sy'n gwybod beth sy'n mynd mlaen yn yn calonnau ni'r wythnos yma. Ti sy'n gwybod beth ydy'r emosiynau, y brywiau, y gobeithio'n falle, da ni yn ei meithrin wythnos yma wrth yn bod ni rhwng yr amseroedd. Ond o fwy na dim, helpa ni fod fel y disgyblion cyntaf. Oedd eisiau yn fwy na unrhyw beth arall, dysgu sut oedd gweddio fel ti, Iesu dy hun. Helpa ni geisio yn gyntaf dy deyrnas ti. A drwy hynna cael yn arfogi i fod yn dystion i ti yn yn amseroedd ni. Felly bod i'r ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda pob un ohono ni o'r awr hon hyd byth.